Пӗлтӗртенпе ҫынсен право пӗлӳлӗхне ӳстерес тӗлӗшпе «Юристсем халӑх валли» проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн юстици министерствинче тӑрӑшакансем суд приставӗсемпе, нотариуссемпе тата социаллӑ пулӑшу паракан специалистсемпе пӗрле халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса параҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулусем Куславккара иртрӗҫ. Чӑваш Енре халӑха право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе чылай ҫул ӗнтӗ тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева та халӑхпа час-часах тӗл пулать. Хальхинче Куславккара ултӑ ҫынна тӗрлӗ ыйтупа йышӑнчӗ вӑл. Чи малтанах Елена Даниловӑпа калаҫрӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх Куславккари Гормолзавод тата Млечный путь пӗрлешӳсем нумаях пулмасть хупӑннине пула 73 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Пуҫлӑхсем ыйтнипе пурте хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайнӑ. Анчах ҫак утӑма тӗрӗс мар тунӑ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Урӑхла статьяпа ӗҫрен кайнӑ пулсан 3 уйӑх шалу илме май пуррине хальтен ӑнланса илнӗ. Ҫавӑнпа та мораль тӗлӗшӗнчен шар кӑтартнӑшӑн кӳрентерекенсене явап тыттарасшӑн Елена Николаевна. Юстици министрӗ хутсене тӗплӗ тишкерсе тухсан май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Виҫҫӗмӗш ушкӑн инваличӗ Ольга Баимкина чылай ҫул ӗнтӗ ҫӗр лаптӑкне харпӑрлӑха куҫараймасть. Ҫивӗч ыйтупа тӗрлӗ ҫӗрте пӗрре мар ҫырупа тухнӑ. Лав вырӑнтан тапрантӑр тесен мӗн тумаллине юристсем тӗплӗн ӑнлантарчӗҫ. Документсене йӗркене кӗртсен мӗн шутлани пурнӑҫланатех. Хӗрарӑм пӳлӗмрен ҫирӗп шанчӑкпа тухса кайрӗ. Тӗрлемес ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Сергей Волков та хӑй ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма килнӗ. Ертӳҫӗ халӑха кунсерен тӗрлӗ хутпа тивӗҫтерет. Кирлӗ документсем ҫитменрен тепӗр чухне халӑха ытти ҫӗре яма тивет. Саккун тӗлӗшӗнчен илсен тӗрӗсех тӑватӑп-ши терӗ вӑл. Чӑн та, хӑй тивӗҫӗсене Сергей Леонидович тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пырать. Малашне те хальхи пекех тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗҫ пухӑннисем. Ыйтусем пулсан яланах пулӑшма шантарчӗҫ. Пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ Евгений Кособоков патне вара юристсем килне ҫӳреҫҫӗ. Социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртнӑ май Евгений Иванович республика правительствине тав турӗ. Тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗпе вӑл 2012-мӗш ҫултанпа усӑ курать. Халиччен чылай ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра куҫса ҫӳремелли хатӗре тивӗҫес пирки савӑнса пӗлтерчӗ. Сӑмах май, юристсем халӑх валли проект республикӑра пурнӑҫланма тытӑннӑранпа ятарлӑ ушкӑн 14 муниципалитет пӗрлешӗвне ҫитсе 2000 ытла ҫынна тӳлевсӗр пулӑшнӑ. Ҫитес ҫулхи тӗллевсен шутӗнче те ҫак ӗҫ-хӗл тӗпре пулнине пӗлтерчӗ юстици министрӗ. Куславкка районӗ ку енӗпе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Хӑшӗсем бесплатный юридический помощьпа нуждаться тӑваҫ, питӗ нумай пулӑшу парать. Ҫавӑнпа эпир Козловский районта пурӑнаканнисен патне эпир хамӑр та ирттеретпӗр, министерство юстици ирттерсессӗн те прием граждане, тем более паян хӑй министр хӑй килсе кара, питӗ пысӑк ҫавӑншӑн спасибо ӑна, Наталья Юрьевна, и Михаил Васильевича Игнатьева тоже питӗ пысӑк спасибо калас килет. Ҫавӑн пек мероприятине реализовать тума пулӑшнӑшӑн пирӗн республикӑра. Чӑваш Енри юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ халӑхпа тӗл пулнисӗр пуҫне Куславкка тӑрӑхӗнчи темиҫе объектра пулса курчӗ. Район аталаннине хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме район ертӳлӗхне ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.